Билигин мууһу хаһааныы үгэнэ бу элбэх сыраны эрэйэр үлэ. Иван Иванович кырдьар сааһыгар үтүө санаалаах ыччаттаах буолан, тоҥо-хата иһэр уутун хаһаанар түбүгэр түспэт буолбута быданнаабыт. Карповтарбытыгар көмөлөһүөххэйин диэн буолла. Эмээхиннээх оҕонньор иккиэн олороллор. Оны аасыка оҕонньор администрация кэлэ сылдьан муус Канадиябын диэбитэ. Ону ити эдэр ыччаттарга клич бырахпытым. Көмөлөһүөххэ наада эбиттэн. Ону бүгүн эмискэ баҕайы давай бүгүн тэринэн баран мууспутун тиэйэн биэрэххэйин диэн бэйэбит биир санааҕа кэлбиппит. Карповтар дьиэ кэргэн манна биир соҕотох кырдьаҕас ыал. Төһө да сыл аайы дьиэлэрин уу ыллар, үлэлээбит-хамнаабыт Капитоновкалартан тэйэр санаалара суох. Маныаха бу курдук көмө кэллэҕинэ, санаалара көнньүөрэн күүстэригэр күүс эбиллэр. Көһүйэ муустары сааһылааһын ыарахан диэн толлон турбакка, кыргыттар дьаарыстаан бараллар. Тулагы ыччатыгар көмө буоламмын мин эмиэ муус сааһыластым. Кырдьаҕастар үөрүүлэрэ муҥура суох, кинилэр этэллэринэн бу кыстыыр муустара. Тулагы Киллэм нэһилиэгэр күн бүгүн уһатта тыыл ветерана уонна 400 үлэ ветерана олорор. Кырдьаҕастарга ыччат оскуола оҕолоро итиэннэ аҕалар түмсүүлэрэ тиһигин быспакка көмөлөһөр. Бу да сырыыга биир массыына мууһу кыргыттар өр кымматылар. Истэн баран маам дии, ой диэн үөрэн. Конечно, үөрүү бөҕө. Оҕолорго баһыыба. Седаны да кыдьаастарга, конечно, кыдьаастар аҕыйаан иһэллэр, ону көмөлөһөн, илии-атах кэпсэппитин нээбитэ буолан сэргэхситэллэр үчүгэй буол, конечно. Кыргыттар чааһаан иһин, тоҥмуккут дии, эдьэхэ. Ити чэйгэ иһин. Таһырдьаттан үлэлээн киирбит дьон итии чэй иһэн, махтал тыллары ылан, күө-дьаа кэпсэтэн тарҕастыбыт. Мария Дмитриева, Василий Соловьев, Вести.